Tuhan do i na uli i. Pasupasu sian Debata, tung so tarpatudos do balga ni holongna i laho humongkop hita on. Antong parbuehon ma i. Parhophopna i di ngolumi, ndang marisuang sude angka na binahen i di jolo ni Tuhan i. Ya. Urupi na pogos i, unang mareas roham disi, unang ho songon hau ara i. Balga huhut di bulungna i, alai ndang marparbue i. Ya. Ai na marhahaanggi do hamu di bagasan Kristus i. Baru memahami kan, mulak ma muse tu gereja. Ajari. Alai langsung ma ayat 2 na i. Ajari, bukan? Antong parbuehon. Alai sude ma ayat 2. Antong kan mulak ma muse tu awal, alai diendehon antong parbuehon. Jadi situ do. Na baen aha ni anak sadari on. Lanjut tu toru, ayat 2 na i ma diendehon. Iya. Habis. Langsung ma tu son. Iya. Baik. Nah. Antong parbuehon ma i, dua, dua. Ya. Antong parbuehon ma i. Parhophopna i di ngolumi. Ndang marisuang sude angka na binahenmi di jolo ni Tuhan i. Ya. Ajari na bodo i, asa dao sian paruhuman i, ai na pansing Debata do ho. Molo dipasombu ho donganmu, halasonmu manang Debata. Ya. Rajoti hatana i, sogot laos ginjang roham ditorhon i, gaya malabana di roham. Molo ndang sian serep ni roham, molo mangulahon i. Lanjut, toru, dua, ya. Molo tung maol pe i, laho mangulahon i di ngolumi, sai mardongan do Debata. Immanuel, Immanuel, Debata.